Me oleme osa kosmosest, personaalselt, planetaarselt, solaarsest, osa universumist. Ja meie igal igapäeva elu sündmusel on kosmiline mõõde. Ja teine aspekt, mis te siit kaasa võiksite võtta, on, et me hakkaksime tajuma ennast kosmiliste rasside kontekstis. Et toome ja viime selle maailmapildi rohkem laiemaks, et veel kord siis just selline multidimensionaalne ülesehitus, kosmiline mõõde asjadest ja kui me toome sinna taustaks ka kosmiliste rasside kontseptsiooni, siis minul on aidanud see maailmavaade lahti seletada igapäevased sündmusi, tuues taustaks selle kosmilise mõõtme, miks mingisugused asjad juhtuvad, et on minu mõelest lihtsam elada. Et spirituaalsus ei ole ainult nii-öelda selline roosa, kristallid, inglid. Spirituaalsus on ka matemaatika, spirituaalsus on ka varjukeha, spirituaalsus on ka geomeetria, süsteemid, dünaamikad, multidimensionaalsus. Selle seminari mõte on ka see, et meile jõuaks selline nii-öelda printsiip või mõttekäik oma ellu, et me ei arene kuskile. Ja me ei ole ahvis saanud alguse ja me ei arene mingisuguseks super inimeseks, veel vähem mingisuguseks trans inimeseks, masin inimene koosluseks. Ja? Ehk, et me taastame. Me pidevalt taastame. Me oleme olnud kunagi need ja me ei taasta ennast tagasi ahviks loomulikult. Ja? Vaid me taastame ennast selleks, kes me kunagi olime, 12 põhiseks nii-öelda inimeseks. Me taastame. Me oleme kunagi selgelt näinud, kuulnud, tajunud, transmigreerunud, mis iganes teleporteerunud ja seda me nüüd üritame taastada. Küll aga on alati see, et mis on taustsüsteem. Kõigepealt planeet oma suurema morfogeneetilise väljaga peab ise ennast taastama ja siis sellest taastusprotsessist saavad osa kõik eluvormid, kes planeedil elavad ja eksisteerivad. Kui me lähtume sellest, et baasgeomeetria ja meie baasmatemaatika on 12 põhine, see 12 põhine baasgeomeetria annab meile alati ühenduse allikaga. Ehk et see nii-öelda, oleme me nii-öelda solaarses, galaktikalises universumis personaalses, iga inimese, iga eluvormi, iga planeedi, iga päikesesüsteemi taga või sees on üks nendest. Ja siin nii-öelda siis 12 põhises on see, et ühendus allikaga on siin selle punkti tagasaks öelda, siin on meil tuumaatom, keskkoht, inimesel on see harknääre, kus meil on tuumaatom ja ühendusallikaga läbi 12. keskuse on alati olemas, ehk allika nii-öelda hingus, hoovus tuleb pidevalt sisse, rikastab, on ta siis veel kord solaarne, planetaarne, personaalne, seda, ma ei tea, päikesesüsteemi inimest planeeti. Siin on, kuna on 10 keskust, ta on veel nii-öelda pea alaspidi keeratud, ühendus läbi 12. keskuse allikaga puudub. Kui me räägime kõrgemast minast, me räägime enda krist identiteedist ehk avatar tasandist. Sõna krist on meil hästi laialt levinud. See tuleb esimesest 7 toonist, kara ja sata ala. Need on esimesed 7 helitooni, mis loovad meie ajamaatriksi. Sealt esitähed, kara ja sata, ja on siis y. Ja saata, sealt tuleb sõna krist ja sõna alla. Ehk et me saame tinglikult öelda, et meil on nii-öelda krist õpetused siin. Ja krist õpetus on 12 põhine multidimensionaalne geomeetria ja igavene elu. Meie soovitus on, ja kui me teeme seda nii-öelda 12 tee sammast, et siis me võtame põmm ühendust kohe enda avatari tasandi identiteediga, tihedus 4, sellepärast, et tihedus 4 hõlmab endast dimensioon 12. Ja dimensioon 12 on siis see võtme küsimusega dimensioon. Ehk et nii-öelda esimene puhas dimensioon on dimensioon 12. Et see mutatsioon, energiadefitsiitsus, kui selline saab alguse dimensioon 11 tasandist. Kui lahti mõtestada seda nüansirohkust, et mida peab tegema, et saada sisse viia muutus valguskeha tasandisse, see on meeletu, meeletu, meeletu multidimensionaalne
täppis töö, et saada sisse viia muutus heliväljadesse, mis annab kirje valguskeha tasandisse, mis lõpuks annab muutuse füüsilisse tasandisse. Need probleemid saavad meil alguse heliväljade tasanditest. Siis ma hakkangi siin kasutama termineid nüüd orgaaniline ja anorgaaniline. Ehk orgaaniline siis rassid, kes on elus, hingavad, ja anorgaaniline, kes on siis energiadefitsiidis. Et tulevad ingliskeelsetes sõnades ka inorgaanik ja orgaanik. Et meie manifestatsiooni baaskirjesse on kirjutatud selline võimalikus, et saab luua midagi vähemat. Küll aga see automaatselt päädib sellega, et on energiadefitsiitsus. Siinsetel rassidel saab tekkida juba mõte, et looks midagi sellist, mis ei ole algallikaga ühenduses. Loomulikult nad teavad seda, jällegi seda tagajärge, aga nad valivad seda teha ja veel kord see valik võib päädida sellega, et nad võivad elada seal oma elu, ja see valik võib päädida sellega, et nad lähevad siis energiat juurde hankima. Ehk et ühel pool on meil 12 keskusega baassabloon ja energiadefitsiitsus automaatselt on siis 10 keskusega baassabloon. Seda energiadefitsiitsust kirjeldab tuuptoroidilikus, kirjeldab vesikaspassilik, nii-öelda see kahe sfääriline aspekt, et meil puudub kolmas. Ja me oleme ühes samas energialiikumises. Ei tule hingust peale. Et kas nägijad näevad või teadus kaardistab, siis ta näebki seda nii-öelda õunakujutist. Et kas meie südame rütm on selline või planeedi oma. Ja loomulikult siis seda peetakse loomulikuks. Peetaksegi loomulikuks, et surm on eluosa. Meie arusaamiste kohaselt surm kirjeldab energiadefitsiitsus olevat süsteemi. Kindlasti ei ole eluosa. Teine nii-öelda selline suur struktuur, mis siis maad on ümritsenud, on nõnda nimetatud meekärje struktuur, ehk kuubilik. On siis Nibiru trans, mis on netiks teda kutsutakse, Nibiru Electrostatic Transduction Net. Energeetiline loomulikult, jah. Aga kui me siin näeme teda siis kuusnurgana, kui me 3D-se paneme, on nad kuubid. Ehk et see on see, miks meil ei ole mälu, kui nüüd siis see indigo tähe inimene või sisseastuja planeedile tuleb, siis ta tuleb läbi selle võrgu. Enam mälu ei ole, surmakirje on naksti sees kohe, aga lihtsalt siis see erinevus indigote tähe inimeste ja sisseastude puhul on see, et kui inimene sünnib, sureb pidevalt selle välja sees, reinkarnatsiooni tsüklis olev hing ei lähe siit väljast välja, surrakse atmosfääri, sünnitakse alla tagasi, siis indigo põhimõtteliselt ei saa sellest reinkarnatsiooni tsükli kahjustusest nii suure osa endasse. Ja mõistate erinevust, et ta tuleb välja poolt, ta saab küll oma kahjustused kätte, vajab süüa, haigestub, sureb, aga ta ei ole selle reinkarnatsiooni tsükli mõjusfääris, ja sisseastuja siis nii-öelda nagu veel kaugemalt ja veel väiksema kahjustusega. Veel kord see mõttekäik siia, et kuni aastani 2012 jahiti planeedi täheväravaid, ja kuna neid kätte ei saadud, siis aastas 2013 läks fookus planeedid personaalseks, et nüüd korjatakse hingi. Kõik see koronavaks ja kõik see, mis siin praegu täna toimub, on nii-öelda hingekorje, mitte planeedikorje. Et siin on signatuuriline ja kvantitatiivne, kvalitatiivne erinevus, kuidas anorgaanilised rassid siit edasi viimased need 7-9 aastat siis on toimetanud. Aastast 2013 saab siis öelda, et planeet on täiesti teissuguses staatuses. Aastast 2013 tuleb planeeti sisse juba T13, ehk tihedus 5, esimene dimensioon, emaenergia suuresti. Ja tänu sellele, mis meil siin siis täna kõik planeeti sisse tulevad,
on alguse saanud, noh, loomulikult on ja ükskõik, kus me selle alguse paneme aastasse 2000 või ka suuresti siia sellesse perioodi. Nüüd 22 lõpuga tulid sisse algeli väljad. Ehk dimensioonid 16, 17, 18 või kui ma esimestel piltidel mäletate, ütlesin, et kolm äärmist sfääri, hekaatik, polaarik, triaadik. Algeli väljad, heli on ennem kui valgus ja anorgaanika on sees istunud heli väljades. Ehk see mutatsioon on olnud heli tasandil, tumeaine tasandil, tumeenergia tasandil. Me võime teha üks kõik, mida valguskeha tasandil. Kui me ei muuda heli tasandit, siis see lõpuks kirjutab üle valguskeha tasandi. Ehk planeeti täiesti esmakordselt kogu planeeti ajaloos kinnitusid maa tuuma algheli väljad. Algheli väli, naisprinsiip. Naine terveneb. Naine terveneb, see on kõige õudsam asi, mida anorgaanika saab ette kujutada, kui naine hakkab tervenema. Naine taastab enda vertikaali, võtab kaasa mehe, sest kõik sõjad on katkise mehe hullus. Ehk kes siin praegu möllab, maurab, on katkine mees oma selles mälute olekus. Ja kui naine hakkab tervenema, siis ta tervenendab meest. Sellepärast on naine veel kord võtme küsimus. Ema energia hakkas te 2013 sisse tulema. Nüüd 20 lõpuga tulevad siis järgmine tasand, ehk T13 järgmine tasand. T13 on meil veel valguskeha tasand, algeli väljad on juba nii-öelda samm sisse poole. Ja kinnitus ära, tekivad meile uued sellised nii-öelda konfiguratsioonid. Ja kuhu edasi ja mis edasi? Ehk et nende poolt vaadatuna on suurenev energiadefitsiit, seda ma just mainisin, ajaliinide lahknemine, et meile võivad tulla uued tutvused ja vanad tutvused võivad olla teisel ajaliinil. See on paratamatus. Meie eesmärk on taastada enda vertikaaltelg. Kui me taastame ühenduse vertikaaliga, see annab kirje horisontaali. Mida kõrgema me veel vertikaalis liigumene, seda rohkem me tajume horisontaali, kas siis siin T2, T5 tasandil või kõrgemates dimensioonides, et alati see vertikaaltelg on see põhiküsimus, et me taastame vertikaaltelge. Hästi suur teema siis suhtumised vastutused, ehk üles tõusmine on alla toomine. Ja kui me oleme siis, ma loodan, et loomulikul orgaanilisel elu sellel ajaliinil, siis sealt hakkavad ka tulema uue aja, nii-öelda uued eluteelepingud. Nii, eluteelepingutest rääkisime ja sealt just lähtuvalt ongi see kosmiline mälu ja mõõde, et kuna maa on T5, meil hakkab kosmiline mälu taastumana, me hakkame nägema asju kosmilises mõõtmes, selles laiemas pildis ja kuhu edasi. Täna meil on võimalus nii-öelda T5 ülestõus või reinkarnatsioon, mis on siis kehvem valik. Meil on võimalik minna Aurora kontiinumisse, mis võiks olla ilmselt ongi natukene parem variant kui T5 planetaarsetesse süsteemidesse kuskile, ehk on nii-öelda Crystal Star Host. Ja kui keegi tahab ikkagi siit hullust ajamaatriksist tagasi koju, siis on T13. Ja? Et surma momentil, kas meie DNA on suuteline oidma endas T13 kirjet, siis meil on potentsiaal, siis on see nõnda nimetatud sissetõus, incension ingliskeeles. Ehk me liigume siis diagonaalselt Andromeedasse. Ehk see on elukestev taastamisprotsess, nagu ma siin kellegi ütlesin, et hea uudis on see, et me taastame ennast kuni viimase hinge tõmbani. Et ärge arveke seda, et kunagi saab valmis, selle eluaja jooksul ei saa. See on see, et ma olen selle tulnud, ma ei saaks siin muidu eksisteerida, kui ma ei võtaks mingisugust mutatsiooni kaasa. Meil kõigil selle tulemise eesmärk on mutatsioon endasse võtta ja selle peab enda ära sünteesida. Ja teispidi ongi, et me ei saa siin eksisteerida, kui meis ei ole mingisugust mutatsiooni. Meis kõigis peab see, on see mutatsioon olemas
kui me selle nii-öelda ära näeme, võib-olla ongi emaliini pidi, isaliini pidi, on need mustrid kanduvad, on kandunud põlvest põlve. Aga noh, veel kord ka sealt see aru saam, et su ema ja isa ei pruugi su ema ja isa olla. Et kosmilises kontekstis planeet Maa ei pruugi olla sinu koduplaneet. Et sealt tuleb hoopis teissugune selline noh, mõttekäik ja mõttedünaamika. Et me teeme siin ja mustreid. Ego mustreid, suhtumisvastutusi, sünteesime oma suurema geneetikaga, potentsiaaliga ja võimekusega.